Helo, fel arfer byddwn ni'n neud arbrofion yn y pentre gwyddoniaeth ar faes y Steddfod yn yr haf, ond dyw hynny ddim yn bosibl eleni, felly croeso i gyfres o arbrofion yn yr Ardd. Dros yr wythnosau nesaf, fe fyddwn ni'n mynd ati i wneud nifer o arbrofion gwyddonol yma yn yr Ardd. Felly cofiwch alw draw bob dydd Gwener, 11 y bore, i weld beth sy'n o'n blaenau ni. Meddwl o'n i wrth edrych i'r awyr glir nithwr, o'n i'n gweld y ser a fel oedd yr haul yn mynd lawr, yr peth cyntaf ni'n gweld yw'r blaned Gwener, a mae hwnnw'n hyfryd ag yn llachar, a fi digwydd bod just uwchben y gorwel fan hyn. Be sy'n cadw'r cysawd yr haul, y planedau a'r lloerennau a'r lleadau i gyd yn ei lle, a sut ydyn ni'n mynd ati i anfon llongau gofod i weld rhaid. A yr un peth sy'n cadw ni yn trad ar y ddaear yn llythrennol a sy'n galluogi ni i fynd trwy'r cysawd yr haul yw disgyrchiant. Edrych at fesur disgyrchiant byddwn ni'n neud ar cyfarpar bydd ni yw fan hyn, mae 'da fi sy'n bach o gordyn, gylchoedd bach metal copor a maen nhw'n siap delfrydol am sawl reswm, maen nhw'n cwympo trwy'r awyr heb goffo poeni llawer am y gwrthiant, a wedyn byddwn ni'n mesur wedyn yr hyd trwy ddefnyddio'r ffôn mesur yma, byddwn ni'n rhoi hon wrth ddrws y shed. A wedyn byddwn ni'n dibynnu wedyn ar y ffôn yma wedyn ar gyfer yr amser. A mewn dwy ffôn, dyn ni'n gwybod y nifer o luniau mae'r fideo yn ei gymryd bob eiliad, felly mae hwnnw'n yn galluogi ni wedyn i weithio mas yr amser trwy edrych o ffram i ffram. Mae ni wedi seto'r arbrawf yma lan i fesur cyflymiad disgyrchiant. A'r peth cyntaf i wneud felly ydy gweld os yn gweithio. A dyma ni'n gymryd yr olif yn hyn a'i adael ei syrthio. A wedyn mae gennau fan hyn dwy olif. Ni'n gweld beth sy'n digwydd i nhw pan maen nhw'n syrthio. Nawr, drafferth gyda hwn yw bod e'n syrthio mor gyflym. Mae'n bron yn amhosib i ni cael gweld gyda'n llyged neu gyda oriawr ffordd mesur beth yw'r cyflymder a beth yw'r cyflymiad. Felly bydd rhaid i ni wneud yr arbrawf to gyda slow-mo sy'n cymryd dros 200 o luniau bob eiliad. Wel, ni'n ôl yn y shed ar ôl yr arbrawf bach gyntaf yna. Just sylwadau bach sydyn yw bod yr mas yn syrthio yn ôl y beth o'n i'n disgwyl, a bod ni wedi cael rhif weddol gall am y maes disgyrchiant sy'n digwydd bod yr un fath ar cyflymiad y disgyrchiant byddwn ni'n mesur yn yr arbrawf. Gaethon ni sawl llun yn y fideo slow-mo, bydd yn galluogi ni i fesur y pellter oedd y mas yn symud. A wnaethon ni ddarganfod rhywbeth bach arall oedd yn ddiddorol iawn, oedd bod y mas un cylch ar union yr un cyflymiad a'r un oedd a dwbl y mas. A mae hwn yn ôl y disgwyl, mae dim ond yr cyflymiad yn ôl disgyrchiant sy'n bwysig, a dyw e ddim yn dibynnu ar y mas. Felly mae rhywbeth trwm yn syrthio yn yr union yr un ffordd ar rhywbeth sy'n llai o mas.
A welwn ni hyn gyda'r ddau yn symud gyda'i gilydd yn cadw'r un pellter rhyngddyn nhw. Lle mae'r gwaniaeth yn dod, wedyn, oedd yn yr arbrawf lle o'n nhw'n glanio mewn yn y dŵr. Yn yr arbrawf honno, o'n i'n gweld bod y dŵr gyda un mas yn creu llai o splash na beth oedd yr un gyda dwbl y mas. A mae hwn yn hefyd yn gyson gyda'r ffiseg, achos bod y cyflymiad yr un peth, mae'r egni cinetig, mae'r mas mwy yn casglu ar ei daith o'r top i'r gwylod yn dipyn fwy. Felly mae hwnnw'n deithio ni mae'r mwyaf yw'r mas a mwyaf yw'r cyflymder, y mwyaf yw'r egni a fwyaf o'r fes sydd â chi wedyn, mae hwn yn glanio wedi cael ei gyflymu gan ddisgyrchiant. A welwn ni hyn, os edrychwn ni trwy'r telesgop lan ar y lleiad enghraifft, welwn ni bod e'n llawn tyllau ar hyd y wyneb i gyd, y craters yma. A na i adael chi am yr wythnos hon gyda llun bach o blaned Gwener yn diflannu dros y gorwel i gyfeiriad Penllyn.